Эпоха Вялікага Княства Літоўскага на карцінах юных мастакоў. У галерэі 55 выніковых работ выпускнікоў дзіцячай школы мастацтваў. Распрацоўку эскізаў, вывучэнне патрэбнай гістарычнай літаратуры. Работа праведзена каласальная, уражвае і дыапазон тэхнік. З жывапісу тут акварэль, гуаш, алеі, акрыл, пастэль. У графіцы выкананы работы сухой іголкай, пяром, тушу і шарыкавай ручкай. Прысутнічае дэкаратыўна-прыкладная творчасць, вышыўка, ткацтва, аўтарская лялька. Так как тема очень актуальна, через 2 года мы празднуем тысячелетие, и мы собираем работы потихонечку вот в какую-то такую сокровищницу, что ли, детского творчества, которая относится к Берестью, к тысячелетию нашего города. И, ну, вот за 2 года, может, мы еще какие-то работы соберем. Сярэдні ўзрост выпускнікоў 16-17 гадоў. Аўтары работ прызнаюцца, нямала часу патрацілі менавіта на карпатлівае вывучэнне гісторыі, каб дакладна перадаць атмасферу таго часу. На работе изображен Радивил Николай Рыжий, как он возвращается с охоты к своему брату Радивилу Николаю Черному, который в этот период времени, в XVI веке, владел Несвижским замком. Идея для самого начала появилась не сразу, поэтому были небольшие нюансы, а так как-то успелось все. Я старалась сделать все, что было в моих силах, вложить всю свою душу в эту картину. Так что думаю, что все хорошо. Усе выпускнікі атрымалі пасведчанне аб заканчэнні мастацкай школы. Лепшыя па выніках вучобы атрымалі граматы за творчыя поспехі. Высокая планка, хорошие работы, достаточно сильные. Удивляюсь детской фантазии, непосредственности и разнообразию тем. Мне очень все понравилось, потому что картины были просто, можно сказать, великолепные. Так изобразить точно, даже несмотря на то, что именно такой возраст у них. Яшчэ большую экспазіцыю мастацкая школа абяцае падарыць роднаму гораду да яго тысячагадовага юбілею. Анастасія Цыкун, Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».